Mawaipe. Amen. O tua lelei, o tua whaofalahi, o tau hao he whiafkoni ke tau tauhi, pa ke tau whapaapa ki a teia, pa kai ke ngata ai ke whahae tau ofa ki a teia, aki ai tau loto he whiafkoni. Ko kole pe ke whamaapo opo mai ho tau toka ngā he whiafkoni, hanga i mea na ke fōwai i he whiafini, whangaloke anga i mea kotoa pe, ka tau hanga ke he otoa i he lotu, whatapui a tau ngā anga he whiafkoni. Ko kole pe ke tau hanga i ki he lotu. E o tua mafi ko koko mau tamai whakahewa nei a Fiona. Mau hao he whiawhi ko ni pia me loto hou ngā lahi au pito ka te mau tolu. Ai tauhi pia mo ofa, pia mo ngahi whaki ofa ai a Fiona ko ke whai ke mau mo ui. Eki mau hao ki ho saione i he whiawhi ko ni pia mo amanaki lele lahi au pito. Ko hi mau whatua tua me lia i ngai whai lau lau o mau whai. I he mea kotoa pe mau whai o mau amanaki lele lahi ki te koe he whiawhi ko ni ko hi ko Folofola. Tapa ki ho kakaisi su he whiawhini ke nau hao pe mo amanaki lele. I kai ke ngā tai mau hapai haka ta mai o eiki tene tu i ho Folofola. O anka teia ai ilo pe mo poto o lahi pe mo ho Folofola. O anka teia a ngahi leo i kuna, ngahi leo whaloto lahi. Ke ne hiki hake pe ke ne langa hake ho mauloto he whiawhi ko ni. Ta mai ko mauloto i o kwhai he whiawhi ko ni. Toi ngā anga polo kalama ko to he whiawhi ko ni. Tapa ki na worship team, o anka te nau tola ngahi hiva, ke nau hiva he whiawhi ko ni, ke ne hiki hake ho mau ngahi loto he whiawhini. Ko ia e kai lotu mo hu o mau whai he whiawhi ko ni. Ka koe halele o mau tokanga lahi pa mau whiawhi a lahi au pito ke whawhoki atua ke whateunga ke ho hua wha ia si supe ko alo ka koe ho mau wha mo ui. Whawhetai ke eiki. Tō whiawhia ai whainga maria o whiawhi ko ni ke tari whiawhia tō tahako tō ape. Pe whakawhai loa ki whiawhia ke tō tahako tō ape whiawhi ko ni. Hao pe amanaki lelei ke whale o sihowa. Ten hanga tāpe kina ak motol. Tari whiawhia ak motol ko tō ape mo mea me o pe. Ka pe ka pau ko ahi koko ke ahi au mau sayane he whiawhi ko ni. Tahaen ai whiri whapoto ke whae whiawhi ko ni ke hao ke whanongo ke Folofola au toa. Tene tōka ki a tenga lelei ka te koe he whiawhi ko ni. Whainga maria ko ni, tuku ke worship team ke na hoka te whiawhi ko ni. Olele Sihova, mau ai pe, kua pe toko taha kotoa pe ke tau kātak ke lama hati o lung. Luluruat ka toko ua pe toko tolu talangi ke ai ke tua lelei tau ke ai i he whiawhi ko ni. Hao pe mo pei lau lau e whawhetai i he lotonga o tua. He ku tau pe mo tau whawhetai i he whiawhi ko ni. Hallelujah! O me vei lau lau mo whawhetai ki e whale o Sihova. O me vei lau lau mo whawhetai ki e whale o Sihova. O ku mau hiki atu ai whei lau lau ungo e loto honga. O ku mau hiki atu ai whei lau lau i e pia. O me vei lau lau, o me vei lau lau mo whawhetai ki e whale o Sihova. O me vei lau lau mo whawhetai ki e whale o Sihova. O ku mau hiki atu ai whei lau lau ungo e loto honga. O ku mau hiki atu ai whei lau lau i e pia. O me vei lau lau, hallelujah! O me vei lau lau mo whawhetai ki e whale o Sihova. O me vei lau lau mo whawhetai ki e whale o Sihova. O ku mau hiki atu ai whei lau lau ungo e loto honga. O ku mau hiki atu ai whei lau lau i e pia. Pia, o kuia e pia, he loto au tua i waha. Hallelujah, amen. O kuia e pia, he loto au tua i waha. Hallelujah, amen. Be e mo te pia, be e mo te pia, be e mo te pia, ki he eiki. Be e mo te pia, be e mo te pia, hallelujah.
Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Whawhetai ke eki, whawheto tāko tāpe ke kataki whakono whangahi e whawhin. Whenga maalia ke tau whanonga ke tau ngahi whanongonongo, kataki whanongotokanga ke tau mau e halanga whanonga to tonu, pe ke tau ilo e ngahi polokalama ko te tau hokhoka at ki ai. Ulo aki pe, whamanatu atu, kataki youth mo jeans, e ke hitu ula hoka e pe homo polokalama ko ia whawhakahoko he aho whalaite, pe kai ngalo foki e tau lot seini i he taim hawhe ai hongo fulu. Manatui pe ko sapate ko ni tau foki ko toa lotu kempasi kataki popo ke kempasi o ke iai ko kilina ko tau apsiasi ki he weekendi kataki English kempasi ko homo taimia pe ika ke ngalo ai fa manata te kai ngalo tu ko tau polkalama devotions ko ia o fa fakahoko i he hengi pongpongi he time fitu am. Amen. A pongpongi o tune in ke tau polkalama ko ia hoko polkalama ko e whakalotolahi pa ke whawhanga o tau lau mali me he Folofola e o tua. Amen. Whamanatu atu ai pe ko tau whawhanga ko ia ki he kemi e kau whaiwhekau e whakahoko ia he pongpong toko nakahau aia ko e ahotahawhai au whepueli ki mua he hiva am. Tange tamatawhaki hiva am ki mua ai. Mau katoa tau whawhanga ko toa ki apea ko tohi tapu ko ia i whatai ke manatui whawawave mai ke tau tuture taimi ke ua tō mui. Whamanatu atu ko e whawhao ko ia tau heart for the house e whakahoko whakakempasi ia i he sapate ko te tau unuat ki ai e tok whakahoko ai hano whakahao ko ia e tau heart for the house. Amen. Amen. Whakawheha o ngo asa e toko ua ke nakataki mai. Tāna ke mea ofa ko hea ko tau kauitou i he whiawhin. Tahange o tua i he lot. Tamau ma whawhetai pa ma whamalo kia te koe whainga malie ko toa peke kei whainasa ki mau tolu. Ko taim ko toa peke tūtū i ai hatenga ki ho Folofola. Tūtū i hatenga ko hea koe kakai o kuiai e loto e awhiona. Koe kaumasiwa ki nau tolu lia kina tu hausia. Ki nau tolu e o tua kuitou. Koe mawhia a whiona ke mawala ma keheat ke te nau tolu ke whakamo uia ki nau tolu pa ke toko ni ki nau tolu e ngai whainga ta ko tau pe nau fōwai tamai ko hangat ke te koe tapu e kina i nima ko tau pe o tua amana ke whaki he whiaf koe ni tuke ona hoko ko ha mole ka ke witness ke te nau tolu ai mālohi e tāpuaki mo mafu e a whiona nā walasi e whiafi koe ni pe hoko e ko tāpuaki e hoko e ko whakamanu ia ke te nau tolu e tua e ko lot ke te koe tāpukina tau tako tāpe he whiafi koe ni lelei me langlangi whia whafok whateunga pe a whiona hek tāwia mo koe e he wafa sisu kalaisko aluka koe ha mawhamoe. Amen. Tuange kauhiwa ma hoka te whiafi. O whako e ki Ie e kungaue Sisube koe kamataanga Ko ofa koe ki Ie e kungaue Sisube koe kamataanga Io ko ofa si sube koe kamataanga ofa koe ki Ie e tungaue si sube koe kamataanga Whaweto taha toa peke tau kata ki o lawa ki o lunga I he whiafi koe Ko taimi lerei pa me taimi mahu inga ni ka te tau tolu. A tau hao ke tau worship ke tau otua he whiafi ko eni. Tala mai he sāme ke te tau tolu o ku nofo ia e otua ai whakawhetai aho no kakai. O tau ke tau whakatoa ngā I o kui heni ai otua mo ki tau tolu I he whiafi ko eni. Ko tau owa he palo mesi ko ia ka whakataha hato ko ua pe toko tolu I hono hua whaa.
Ia ke ne tapu kina auto. Fefeke kamata hiki hake honi ma I hepi Afriko ni. O hake ha hu pe mo ha worship ke o tua hepi Afriko ni. Hallelujah, kutabo koe Jehova, hallelujah. Kokoia ko o tua mi ma loto nga hepi Afriko ni. Kokoe ma worship pe ma praise hepi Afriko ni. Profeta. O kutolonga tangata ho alo o fa de to tangata Jehova bikai hata tau ki hepi Afrikani beta tau e ana api a honi a pongi o tangata ko tua ma oni ai apiona ko tua ma oni ko e Jehova hepi Afrikani hallelujah let us worship our God tonight hallelujah Profeta I give you glory Jehova hallelujah Malo Eki Malo Sisu hallelujah Sisu Ikai hato etaha Etatau mokoe Etatau mokoe Io sisu Ikaya to etaha Etatau mokoe Io sisu Ikaya to etaha Etatau mokoe Ikai hataha hallelujah Ikai hataha Etatau mokoe sisu Ikai hataha Etatau mokoe
ke maolunga tahape mawiki koe ke maolunga taha mawiki koe maolunga taha mawiki koe ke maolunga tahape ikai kataha tatau mokoe ikai kataha tatau mokoe ikai kataha tatau mokoe sisu. Hallelujah, hallelujah. Ikai kataha tatau mokoe afiona ehi afiona. Malo eiki, hallelujah, malo sisu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, we worship you. Hallelujah, hallelujah. Malo eiki, hallelujah. Ika ika oto e tatau o koe sisu hiba mai. Ika ika oto e tatau o koe sisu he oku ke lahi mo mafi mafi he oku ke lahi mo mafi mafi. Kai hato e tatau, hallelujah. Ikai ha oto e tatau o koe sisu. Ikai ha oto e tatau o koe sisu. He oku ke lahi mo mafi mafi. He oku ke lahi Hallelujah, hallelujah. Malo sisu, hallelujah, hallelujah. Malo sisu, hallelujah. Hallelujah, thank you, Lord. Thank you, Jesus. E o tua, kai ai hatahai tatau pe mai afiona. Pe kai peke to iai haua, I langi, I mamani, I lolofonua. E si hova koko e ta fataha pe. Mo whakawheta I ke o huawha, he tau bawa I pe moe afiona, ke whakamalo ia, I he hake, I he hifo, I he berie, I he kona, I he fia, I he tangi. E si hova o ke kei o tua, o ku ta eriua, o ke tatau he aneafi ahori o ta ngata. Whakawheta, hei kai ngalo,
ho ngahi le lei he kai ngalo ai ngahi bea ofa ya ku pehe de whakaivia ho maungutu e o tua ke whakawheta ia ai afiona he kui kai whakatataua bea ku ke whai o ku mauinasia he aho ko eni e whiawhi ko eni e o tua mau hau ke hoko atu e bau whiohi i he afiona mau hau ke hoko atu e bau hiki ai afiona mau hau ke hoko atu e bau fie whanongo ke afiona e siova ko tangata ko efu aki bau tolu i he au o e afiona o ku more ngofua hange peha fisi i akau ka ko ho folofola o ku tae ngata pea tae ngata e o tua ta pekina ho kakai be ho sayode i he poko di o tua aki ho folofola peke hiki pe ho langi o tua bo mana tua ho ta me e ki o tua ya watu ai di balere ya fiona ho tataki mo whakaivia malu ya fiona whakatu talere ia e tua ki fitu o ku alu ki ai peke langi to ta pe fiona ta pe boko ya klasiko alo ka ko bau frabo ui emeni malo pito kata ki ngare ifo kata ki ifo ki hodo fanga malo ku tau ke tatari ki full screen ka ko full screen de tu atu ko ibuadi pe tau frafetai ki de pe fora tu e tratai ki fekau i he kore frabore ko hi ko tau por kala podi lo tonga fenga mai me fetu ku de ia o ku he traffic o ku lo tonga fu pisi au pito ke a umbai ke tau por kala me podi pe ko uhinga ia ku asia tu ki screen si ko di pe aku hange ko lau ko e botu asia tonga ko mana na he po ko di Makanya to Loma te tau wa pe ke Folofola na lave ke tau takatai fe kau i he po i he pong sapa te o fam ke no fo i pe ai i he koloa o ku de whakadofo nofo ki tau tolu ko ki ai o te ki whana ka he peti ai ke laka mai ki mua o ta peti ko te whakapapau ko haka tau veta pe ko Loma pa ko vahe ko hono hongo fulu ko Folofola ia na tau lau ko he sapate pe tau fai fe kau pe he kai ke fulolo ko de ngata pe ko de ngata ia i he po ko de hongo Loma hongo fulu vesi ko ia hono hongo fulu ma fito ko kore pe ho tokanga he ko tu ko Folofola o ku malohi pe ia te ia pe ku manava pe ia te ia kore to ko de iki ke frasi isi ete manava ka tu ke manava ai be ku osfra manava sometimes te fa ha pe fo kita bo te uhinga o satau de uhinga ko na manava ai asihova ya ka tau fia maula he toko de o tua he ko de manava ko tau de re ya tu tau lau ba o fia kai ya ai o tau lau ba ki he o tua Loma hongo fulu ake ko ya na lava ke tau fai fe kau tau maheni pe pe mo vesi ko ya ka te u dofo pe ki ai he ki biriti ko ni pe ha lo ka ko kore pe ho toka nga pe di hono fakarea pe ke tau lau ko toa bai pe i he poko ni hange ko de hatu pe me olunga ua tolu ko ia o ku me he fanongo ai tui mo fanongo ki he Folofola ai o tua masi paka kolo be ta wa ki pe ia te ha we fanongo ko tau fanongo ki he Folofola ai o tua fakau ko na ne lave ko ki ai i he aho sapate ko tui pe bo be ko tau fo ai faith versus reality ngai me tau fe hangai si o mata fa o fua ai tau de reia te ki tau tolu pe mo tui ko o fura am ai o tua ke tau fe hoko taki pe boya ke tau no fo ia ke tau laka manava mo uinga aue aki ai tui ko ia ko me ai tau fe hangai pe boya pe ko fa kau ia nei na kumau pe be lave ko ia e takatai fai fe kau e aho sapate pe mo te fito ko di mo Folofola ko tui ko ke tupu e hau ia me te whanongo ki he Folofola ai o tua o koe mea ku tau fou mo fe hangai pe boia o koe mea ku tau fe fa uhi pe boia whaka aho ko reality ko foi mo di be ai wanga mea ki tau lau to kalo ai wanga hina ki tau to lo pure ko de hoko mai he kai te ke lava ko ta ofi he kai te ke lava ko pure he kai te ke lava ko fai tutu ko de hawa na ha uia hoko mai ke fa nau hoko mai ke huse pariti pe ko waifi pe ku ha uia fai te riha holo pe kamata ai ke de hanga sapi e tau tui ke tau mapelu ngofua vai ngofua o afe pe tau
auhia mo tafia me he mo ui whakakoloa ko ia whangai o tua whakotu ki tau tonu kai. Ka ku te whito mo ui a ko ia me he tui. Hapa kuki vahe hono wa. Oku mo ui e tonu hia. Oku mo ui e maa oni he tui. Toi lawe peke apostolo ko Paula. Oku kaike tau mo ui he ngā ue. Oku mo ui ki he tui. Ka oku te whito ia. Me he te whihanga hangai mo kau whau lao. Mo kau mo ui lao. Tauhi lao. Whaiki he lao. Tala mai teke mo ui he bea ko. Teke mo ui he whaia. No. Ko mo ui mo salvation pe ko fa mo ui fa o te fa be he kutui. O ko tonu hia o ko ma o he kutui. Ta lave atu he mai pure lulu ko e. Tongan ma se bis. Ko foi tui ko ya ho ba ya mo ui he ki e fi ma ui ke nga u ke mo ui o e porio. O e mate o e mai. Wenga e ko te hu mai ko ia. E lave ko apostolo tau mo ui he tu. Pe ko tui ko ya ke tupu. Ko lave ko e tohi Loma he maama o ko whakatokanga i ai. Ko rea motu a ko nai hau me ai. O ku nenga ake whakarea ko e ni. O ku hau e tau tui me revelation ko o kalaisi. O ku hau e tau tui pe me he ongo rere me he whakahaha mai e kalaisia kia teki tau tolu. He gurea pe he apostolo te fito me he whakawhekiki mai mo no foi mo yako e kau me e koe o ku hau me ho whaiki he lao. Whainga te apostolo hei o ku kai te ke whai me koe o ku hau ho tui mo tau whanongo ki he revelation ko o kalaisi. Oa te tau mbisi, oa te tau auhia, oa te tau he pe me he nofo ki he kosperi pe mo yongo rei o kalaisi. Ko tau tui o ku te fito ai. Ko tau tui, ko tau mo ui, ko tau maa ori o ku whaika atoa mea karaisi. Wavedai geiki. Ko fui te fito i mea ia. O ku la langai e tau tui. Ka koe kosperi, ko mea na e whai e karaisi. Koe mea kou na e whai, hake koe mea kou tokanga kia he tohi Loma. Whanau ngai he sāpate. Ki whenga koe ai whaiwhekau ke ne o mai e mea koe o hoko mo oni he ahoni. Ta me whenga koe ke mahino ko mea ke tau nofo ai. Ke ua hoko mea ku tau whehanga hangai pia mo ia. Ke ne whesi e tau tui ke vai ia. Ke ua hoko ngahi miala ti koe mo ngahi mea whakapatu mai koe a e hao haa mai. Ke ne hanga o whakavai iai. Ke ne hanga o sapi e tau tui. Ke tau take whiri takai holo. Ke tau tawhia ngofua takai. Ke tau he ngofua. Kai ke tau tuu koe kau kristiane. O ku mau tai ngaue. Tatau ai pe. Pai ngofua whoke rea aki. Ka te tau wau peki ai. Pea toki ilo ai e tau tui ai. O whai ngofua. Ngofua mahalo koe Kaveinga tau koni. O hau pea pa mohono ngahi mea uafe wauno. He kui whai malanga ia. Ka ko taibi ko te tau fo watu ngai pe ko patatu mai e toki whaka he ai mo ui e kau tui ai a veda i eki pe ko nui toki mono nofu ai ko reality e mo ui ai do tai ai he ahodi ko me anu fam ke whaka nofu ia tiki tau tolu ko tui ko foi tu unga ko foi ko me ia o kulang ai abi au ta amanaki aki ai Tongan mai siso ta que me fam que faka sino que faka malohia que faka kakano a eta tui que o hoko que foi ea o hoko que foi lakanga o hoko que foi talanoa ka foi me ku bo odi o ta ngaue he kai te que we ko yau he be ko tu ai Folofola ka tau fa non ai sa pate sa no arikiti sema Nuku'alofa ko fa kau pe ka hado hinga o tau au hi ango fuai he tau huki tu be fare ko ko maka tu unga ia o tau mo ui ki ko tau tui ki Folofola e o tua pe ne frafa utaha ki tau tolu he Folofola a kalaisi. Te tau alu me whare pe mo tau tui ko ia. O kue ngata a koe pe mo au.
Ke tahu ki tua. O le rea si ova. Koe makatu unga malo ia kainga. Kelo ko de vai makatu unga kai asi fareni. Hei kai asi fareni. E asi tahu ko fareni. Ua tu he. Alwa tu he bata pa ko e. Hua. O kuye mea ke ua na tau misi. Ai basic with foundation ko ya. Tokanga ki ai, whanongo ki ai, nofo ai. Lahe mea ke whai. Ka koe katoa ke heke katoa e. Rua ki whaka mama whai ho tokanga ki e Folofola e tua. He kaito hela teke, he kaito hela uki, he kaito hela whakai. Oku fua ia. O le rea si ova. Ko tui na tau lawe, oku medifesi me ki tua he mea ku tau whai. Medifesi he potu ngā aue. Medifesi mai. Ko mea ku mo ui. Ko mea ku ngā aue. Ko tui o koe ku hamea mate. Ko mea ku mo ui. Ka ke fui. Ke tupu. Ke kurou e tui ko ia. Folofola. Whanongo ke Folofola. Tokanga ke Folofola. O te tokanga mai. Ta kehe taua. Ka hanga Folofola wha utaha taua. Te ta kehe whaka kau Kaveinga. Ka te ta alu taua ka wheitu upe. O ka haa ki taua he Folofola e tua. Ka whamiri ki taua. Ka Kaveinga ki taua. Neonga ta kehe whaka atamai. Ka kukai te ta mowese ngofua. O kai ke ta marere ngofua. Ko tui ko ia kude hai ki tau tolu. O kai te tau rere he mea tau sio ki ai. He kai ke hanga he mea tau sio ki ai o mai e mea mōni. Ko tui o ngā udu he mea kai ke sio ki ai. O. Ko he pelu taha hau ase beso no tolu. Ngā he mea ko toko tau sio ki ai. Na kai ke ngau hia he mea ku haa mai. Na ngau hia he Folofola ai otua me he mea ku tai haa mai. Mea ko tōku tau sio ki ai, mamata ki ai, na kai ngau hia mei ha mea haa mai, toko ni mai eki. Sike whenga koe takatato he peluke mahino ai tui, katoa mea katoa, na ngau hia he Folofola ai otua, me he mea ku tai haa mai. Ka ko tau tolu fuku peise mo ui, mo peise tau ngā ue, mo tau laka he mea ko tau sio ki ai, mea ko tau he, pa tau whakatonu, pa tau whakamau, pa tau whai mea, whatatau ke mea ko tau sio ki ai. Ka kui kai ke tau nofo ke tau sio ake sio ai otua ta tau e pepe ko hai koe. Ta tau e pepe ko whamiri whewhe koe. He whai he otua ia mea haa mai, me mea kutai haa mai, ka kai ke sio ho kau ngā api, ke mea tai haa mai a sihova, ka te ne whaka haa mai ia, ka te kinau tolo tui. Oh, to hot me siso. Ko tau tolo, tau peisi tau tolo. Oh, whira eki ko koe, ke si whaka ofa. He ku tau tala noa, o ku tau rea, o ku tau whai mea koe hunga koe mea ku tau sio ke. Ko si hova mo de Folofola, te ne whai e mea kia te koe na kai sio ke hatahaya. He ku teke ke whanongo, teke ke hu ki ho loto mo atamai mo whakau. A mea ku te tau he o tua, me he tai haa mai, ke ne whaka haa mai kia te koe. Tō kanga ki he mea ku tai haa mai, ko ia ku langa e tau tui, ko kalaisi. O ku kai ko se misi, ku ke sio ka misi. O le rea si hawa. Mau inga koe. Ke o mai ke he Folofola. O mahunga pite Folofola atua ka te ki tau tō whamiri. Koe ke tau i henda tō ko hata. Koe ke tau henda tō ko siasi. Koe mea peo nekei puke ai. Ki tau tōlu. Puke koe mo au. Koe Folofola. Ke o si whakamote ta whakamaoni pita where mea ke ta au hia mo ta fi ai. Ka koe kei ma hoko hoka ai Folofola. Ko mea pe ia, ko ma whaia ma kehe. Whaia ke sio ai Folofola, man. Ko mea whai ke sio, ko mea te ongo i, ko mea te whakau kei. Ka ko tau patatoua ai Folofola. Ko mea ia kune hanga o kei taula i ki ka. Ko mea kune kei puke tuu ki taua. Ko mea kune kei whakawha utaha ki taua. Paka wha utaha ai Folofola, koe ke ngata pe ahon. Koe ke ngata pe whare koe ni. Koe ke ngata pe Tongani. Mahino mai
na ta whanongo ki he foundation. O maa odi, o todu hia, o mo ui ki he eki, ko Folofola. Amen. Oko, kero ka de malohi koe mo pau, e ta foundation. Koe hau koe we ingata. He kai te ke we ngofua. He kai te ke marere ngofua. He koe ngahi mea hoko he ahoni. Oku ne tau mata uye kakai tui ke hobo behe nau tui. Koe reality o e bo ui oku ne hanga o lulu maupe e tau tui ke ngangana e tau mo ui behe tui oku tau iai. Kau hau ke te fito. Oku tau i hedi ko kalaisi. Oku tau i hedi ko e bea dai whai kalaisi. Ka pau tau i hedi ko ha bea dai whai e se bisi mo hai hatangata. Te tau mo vete tau tolu. Koe kia makatu uia. Hatoi hingoa teka kotoa. Koe bea koku pau. Ka tau katu kotoa ai. E angi mai matangi. He kai tike berebo koe. Te futa makia peka kai kita berebo. He kuta tuu. He Folofola. O kuta tuu. Ko haia e tui e lava taha lua he fukahi vai. E ta kau e me peka hebe aku tau fau ai kainga. Peko e mahaki o patatu mai. Peko e hae mea e wei ki tau tolai. Ko e tui. Te ke alpe ko mate boho tui. Ko hiko kalaisi. O kai te mate ki he kutui ko hiko se neti. E ngau e ko se neti. He kai ke tau wei e tui ko hiko mana mo ui. O kai peise kutui. Te uloto lahi nai ke wei e kutui ko hiko whanau. Koe mea te tau udua koe ki ai. Tau tano he reality. Tuke fufakalau baari e. Ka ke teu ki ai. Koe tau whairi fia. Kai. Koe tui. Ka atoa kau tui koe he tohi tapu. He taha koe he pelu. Kia tahena e hallelujah fore rei. Kia taha e mamari bebe kamataanga de mo ui de tala loa au. Koe kau tui koe o mai ke tau wako ai. Kau tui tangi, kau tui whetotoi, kau tui nai toho, kau tui nai Assembly of God. Koe kau tui o kulanga ia kalaisi. Paka pagulanga ia kalaisi, to kanga ki he rea a kalaisi. Paka pagu rea kalaisi o kuikuna, o kuongongo le rei, o kukut news. Koe rea ia ke langa ai, ke tau mo ui aki, pia tau fotunga aki, pia tau wahe aki. Ko kai ngongo le rei pe hedi pata huko ki tu apa hanga tu ki he hanga tu ki tu hifo he ko tui ya Kaveinga ko Folofola o kulanga I he Folofola ko mo ki he ki kulanga he Folofola ai o ko fa pore la ko huko ngai me hoko he au di o whahiki tanga I toko lai, o langa I ai. Ka tuku, ai mea ku kōrenga mai whoro, whanongo ke ku Folofola. He tene o mai e mea tai haa mai, ke haa mai, na kai sio tahai ki ai. He ku Folofola ia, ki he mea, wow, renga whewhe. He na kai ke ngau he mea, koe mea na haa mai. Ko tau tolo ku peisi, oh, la ke poto, te ke poto koe. He ko whitia nei koe tawhe poto koe ia. O peise me gahi me ha mai mantau pitiki pe hange pe ko ia. Ko Folofola. Tene ngau he be ana kai fa amanaki ke whakaofo e de amanaki anga. Ko hai e kau be a koe. Ko hai e o tae ako koe. Si bea. Kena furea pe he. Ko fai he Folofola e bea i aku. Koe ke tau whaafaka kau da toku malava ke whai. So koe mea ka pau pe he Folofola, pe ko revelation o kalaisi. Tau whe tuku ki ai.
He te de fai bea whakaofo ia. Na kei te ke whakakaukau, ke whakaukau ke bea haa mai koe. Kau te te wahe o tua bea tai haa mai, ke te toki reveal ke te koe, I hono taimi to tonu. Ka ku whai katoa ia, e he folofola pe. O ku whai katoa pe ia, e he te tui kia folofola. O ku nerea si hova. Ko hiki tanga ki ai e te amanaki. Ko ave ki ai e te whalala ki he folofola a kalaisi. Ki he mea na e whae kalaisi. O kwenga e bea hoko, o kau hara ki he kehe mo e bea tokanga mai ki ai a kalaisi. Ki ai pe ki bea koe. Peka pau te tuu bau he koe ngari vare kua pau. Koe ongongo kovi kua pau. Ka pau te ki tuu mau he bea tokanga mai ki a kalaisi. Koe ki ngari whakapoto-poto, ai pebo whakapoto-poto. Ai pebo ke sio ke whabiri. Ai pebo ki sio ke ngari ku ke mama. O koe tai pebo whai e kalaisi fo i bea o tai whakapoto-poto. O koe bea tai pebo whai e kalaisi ke fo i bea whakavare-vare. Koe hare mai whiri e whai. Whai mea te tau tui ki ai. Koe mea koku hoko, koe riara ti koe o mo uiu tau iai. Pe koe mea koe ke asi mai. Ka koe kei pipiki pe koe lawe a kalaisi. Koe lawe a folofola o te ngawe. Tō mau. Ka tawa i pe. Ka te marivare. Tō mau. Ka te maore whakamare. Tō mau. Eiku. Whire kahi beia he tohi tapu. Nei aluko a ua bate. Koe koe tui. Toki lawe atu pahe pe whakawata i pe. Te ke mou i pe. O kwa pe ke ngai tui. Upau ke alo tu uso to ulu. Koe tui pe. Sake. Kono winga ia, he kukai ngata ede sio he botu e ulu, o sio ke bea tai habai. O kutai ngata pia tai ngata. Ka e lava ia, e kakai, o kulanga. Peka bea ku aiba he apostolo, whanongo bua ki a kalaisi. Whanongo bua ki he whakaha o kalaisi. Whanongo bua ki he good news o kalaisi. Whanongo bua ki he gospel a kalaisi. Whanongo ki ai, he koia te de whakatupulaki ho o tui. Whawhetai ki eiki. Where re volo. Wasi tō ate ka re volo te kai whabiri. Ka koe alu ke koe alu ai tui. Pakapau koe alu ai tui, koe habe whai ke ku tui. Tō atu e. Puri he mea koe ki he. E puri he. Koe pure anga e o tuau wha ke he pepe pure anga mamani. Pea koe whaunga koe pure anga e o tuau ke he pepe whaunga o pure anga mamani. Kai ke tau hanga whakatoka ngai, te tau ki, te ke tau whaaki, ai whaunga koe oi kingdom ai otua. Ka tau ngau ake whaunga koe effective koe I mamani. Ka pure anga otua. O ku de whai ea mea koe ke peisi a he anga koho mahino, da boho whakakaukau. O ku peisi a he de anga tonu ke de folofola. Ka o ka tau ka tuu mau he de folofola. Tae ngau e. Oua te ke ofo, he unu mai ka he mea te tau fowai. He kai ngau e kau taba koe. E iai e kau lotu. Tokanga mo koe tangata malanga na ki kau mo koe au hiai. E iai e kau lotu. Koe koe te malanga te whamafuta ko haa re atua. Tokanga tō tāko tō peke te tui, ke tupu ke mo ui ke mālohi. Pe ke tupu mo ui mo mālohi. Hau kotoa mehe de whanongo. Tokanga. No whai ke te au. Pe te nofo ke te koe. Nofo o tui ke te au. Kabe ke nofu ki ai, kabe ke whanongo ki ai, kabe ke tānaki he ahoni. I kai tupu. Laga hi lea hanga tongu nai whai kau. Ngutu haa, whetuku haa. Masi te whanongo ki ai, kau te rika koe kau. Kāri e ke whainoa ia o tua mea. Koe kabe ku whetuku, kabe ke lea pehe mai ai fu screen koe. Ke ia habea ku whetuku, ke ia habea aku whakahoko. Ko habea ku peisi mea ia mea ku whakahoko. Ko habea ku whetuku. Whetuku ai ngongorerei o kalaisi. Whakahoko holo lea a kalaisi. Ko tu ia he revo. Tō ate revo fo ohu, kia tahata whi aru he revo fo ohu. Hai kia hata hai e tau misi ko una loto ai fie bau. Ka koe revo fo ohu, ai tui. E fie bau ke manga mahari e tui.
Mo me ko ke fika ke mo ui ke tupu e tui ke aluha ke revol hoko. O kulava pe tangata ia o tupu e de bea whakai tangata o alu ke kai ki tolonga ia. E hanga habe whano. Ko mea o tua e alu ia. E alu ia pe e tu mau ia. E tolonga ia. Be he revolo ki he nau. Ki he revolo ki he nau. Ko puranga ia o tua. Fausi. Au, urare. O mau pe bahi no kata koe atunga ia hua gahi ubosi. Dahi ta fa ki fa fikai keiki. Ka bebe ko fa mama fa poko di. Sase ek ke toi bo odiage e tau no fo ke folofola. E tau falala ke folofola. E tau amanaki ke folofola. Ke tau toi mo oniange e tau ho tau loto ki folofola. E ko tui ko ave kotoa e amanaki e ku falala. Tatau e pepe pe ko sio ki ai tatau e pepe ko wongo, tatau e pepe ko namu, tatau e pepe ku faka sisi bai. Alu kotoa pe falala. Nego alu pende e ku hua to ya ki afodi se afi. Hala ke namu ya u hafaka boui. Hala ke namu ya u habe be mana. O alu pende be ke namu afi. Alu pe oto ke tu ma ko atui. To ki lo to fodi se afi. E pe he ki tau tolu he wafe wa no kainga. E ai fodi se afi ke e hau. Da lave fai feka e ko la yati ke e hau. Da ke ta amanaki tawa ki ai. Hala ke ta faka kau tawa ki ai. Ka ke pere bolo ke atui. He kweke ta revolo ke ho ata mai revolo ke a folofola tua ki ho bo ui bo family. Ko me fa revolo ke he ku he be fufu fa ai ka ko me fa lau maria masi ka ke ko no be fa ko lau maria fa tua lau maria ba dio di be aya ka nga we ta no fo ke he ko no fo ke ai lave que se bisi te tanga ue ki ai faka fo tunga i mai o faka sido bai he tau bea ko ku fai chapo e ngari vale pe ai ke to so apo ke si tu ya ke so apo de si ke po pe ana so apo ke de ke turi so o vai o hinga ke fai pe ai o vai o hinga he ko be ke tui ke ai ke tui ke turi bai o ke tui ke po o vai o hinga ke fai pe ai ko hinga ko ke tau tokola he be ko ke tau tui tau ki ai e ka ko tui pe ka ko pisi e kai o ka fa tui ia bo ui e ka ko tui ka ba fa ki mari na fa mo ki e mo ki ba o ko ka tui o mate tui ko ia ka ataki ko tui ko be ko bo ui o fa sino mai tau me o ku fai o ko tui ke mari o ko tu ke folofola tua o ko tu ke pisi o ko tu ke folofola tua o ko tu ke bea na talaba he kaunga api o ko tu ke ko fe bea e fai ko reality yes io o ko tu ke bea ko o ko tu ke panga ko o ko tu ke fieba ko o ko tu ke ulanga ko bo tonga ko folofola o ko ko la wa to pa ba ho family ko palobe se to ba bo fa foi tui ko fai be ai o to ko bo ko feme te ta tui ko be ko hoko bai botasio mata ke ai pe te ta fe tuku wa Nuku'alofa church family ke be ta la bai he folofola falo logo tu fa logo ka fa si ho ba be me na la ke fe ka tuku boy ka tu fa logo ka nga u si ho ba ko fa logo be ka kai tui ko tui pe si I can prove I can hang out defend I can I forgot defend toki tuange o ta ngawe kaya nga todo o tua ke de palo besika te ko o ku ha ai tui pe mi ho fanongo ke folofola ko ya ai o tua kainga e iki fala tola pe ka te tau tolo ke frasi isi e tau fanongo ke herea ko ya
Ako ake tau dofo ke kai whaingo fua e tau whetuku folofola holo. Ke whakasisi a ngahi rea, tau pe wahano hinga. Tau no fo ki ka kamata ke asi ai whakahoko folofola takai holo. Whetuku folofola takai. Kona e taha e whetuku I kuna, whetuku langa hake, whetuku mo ui, whakahoko langa hake, whakahoko tāpuaki, whakahoko. Wafe wadi mamo te whanonga pehe rea tatau. Wafe wanoke asi pehe rea tatau. O kai ke tau hao a kahainga. Ka koe wholofola e tuaku mālohi. Oku mo ui. Ke ne hanga tuku hifo ngahi mālohi ko yaki lalo. Ka e ai nau e o tua. O kai ke perfect. Ka kai ke ne tominen e ia mo ui whakarisia ne. Rongolonga ake pe koe heda ho whakahoko mea. Ka ku maolunga I kuna kalaisi. E longo waa I kuna kalaisi. E longo ai kapuaki a kalaisi. Koe haa no uhinga. Koe nau longo koe ke te hame whonu hona ngutuhu. Whangawhatapu. O ku whonu he wholofola e o tua. Pea koe whonu he wholofola e o tua kune whakafuo e ia I loto ai tui. Pea koe tui ku kamata ke ne hanga o remote holo to kauba e mohoto ngutu, mohoto niba. O ku remote he tui ki he wholofola e o tua. O kune rea si hova. Ai ke maone wholofola e o tua ka te tau tau. Koe koe tua tua koe hedi. E toki asia, he taipu koe te tau lue ai, he ngahi mea tau fōu ai. Koe uhinga na whakatu ai. Ama he eki e whakaukau koe tau, koe level of owe de tui. He ku level ke ai hau ngahi fukorai a te he tauni. Pea koe level alu kai tau tui, e hiki aki pe wholofola e o tua. He kai hiki aki e tangata. He kai hiki aki e poto. E hiki aki wholofola e o tua, ai tui. Pea koe tui e ngau e peia koe tui ia. Au ke ngari vare, kati ki whakaukau rere, he koe talamai e he poto koe, he toke tākoe, o talamai e he hae, o kati ke, na ke ako, na ke poto ai, o ku kehe pe poto e wholofola e tuaka koe. Ai e mea koe, o ku kehe pe ai tuia, me poto e wholofola. Tene whakahaufu koe wafe wano. Pa tene atu amanaki rere ke I tāniti mo tuakau vai e taha. Ko tui pe, koe ko siaspentekos, koe ko tākata marang, koe tui ki he wholofola e tua. Whanongo ki he wholofola, he ku haunei ai tui. Lahi whanongo ki he wholofola, ke oua e ngau e ngofua e tau tui. Lahi tokanga ki he wholofola, whakamaua ke oua e malere ngofua e tau tui. Whamalo ko tau hahao hedi, ko tau huki tua, o tau whetuku holo e tau tui. Tui ki hai, tui ki a kalaisi, ko ke whetuku e tui ki he, whine eiki, ma tui ki he tangata eiki. Whetuku holo e tui o kalaisi. Tahe mea ko bisi. Kore toko ne iki. Aho koe, huko iki tua. Ma ari whekina holo wholofola nai hau mei mua. Pa ko hau pia toko taha mua koe ko misi. Koe huko iki tua whe mo e kina, tapuaki mo ne wholofola. Kala no, pipiki ata fwoi toko taha, pipiki ata fwoi, moni mea na lavi kaisana. Ko misi e ahodi, pa ko kore toko neki. He ko ala tala noa kehi tua. Ala tala noa ngouwe. O se wholofola ia, o se pula, nai laku mai te ngā, ke fui, hedi fui, tua, fui he mea rere. Ka lava ke mo ui. Te hanga pea o whinga ke lolobi, ke ose apita, o te tala noa, he ko te rea ke mea koe, anu ke mo ui, anu ke malo, anu ke ne whakafua. Hupea ki tua ke tala noa ke, o manatu ke aho koe. Koe huko ki tua, pipiki atu hai pipiki atu, koe wholofola koe. Sia seo eiki, koe hai mea ku tau whanongo ki ai te tau tahi, lahi rea ki tua hai. O ku kehe tangata whanau ke wholofola, pia tōki ai. Koe kere koe ia e asa kei tua. Amen. So kono tosi maa maari ngai awhausi. Tō maa maari e pe wholofola. Me mo uia karistiane. Pako, ka ngata pei tua. Oua hau ki whare ni ke toi kau me whare no tosi. Whanongo ke wholofola. Pia whenga ke aka I loto e te tau tolu. Ke leo ilonga e he taipi te tau fua e whaingata. Kai te kerere koe. E leo taipi e fua e he palopare ba. He kai te kerere koe. Mahalo e malanga, kai ki whatu bao he malanga. Koe taipe toki fua hafu I palopare ba, lulu ai tua he. O ku mapuni hoku ngutu sa na malanga. Pe te wako ke tangi mo lue pe tuk mau he tui ko ia. E toki hoko kai ki pehatati lava. Ka ko fie ba e kere se o tua. Ke ne whakaivia e tui ko ia. He kulahe mea te uwhihanga ngai pe mo ia. O kure rea si hova.
Ke te hatu ta fa ba fu do futa wa was to atu tu. No, ku ta tau pe mo koe. O ku ta fie ma folofola e tua. Ke ta tu ma lo ia. He ku lahi ngai ma lo e ha. Hanga ke lava e fa e kola ia te. E fe ba tu ke to ba lu ha ke kola ia te. Kai ngaue a ki dau tolu. O ku nofo ke folofola e tua. Kata ke to ta ko ta pe ke o lugar. O mo le bore pe ko osta tai bi. Lave ke tape e koloa la ku. Ma be sapate. Tokanga ki folofola ai otua. Tokanga ki folofola ai otua. Kainga i ki kautanga ta iki singai fa e. Ko ki tau tolu ia. E whanongo ai a sani, a tota. Fafanga, whanongo ke folofola. Kamata me heta whanongo ke folofola. Whanongo ke folofola. Pe tō kaki ki loto. Tau alu mua rea ke folofola. O te ki hange ko au. O ko fie ba ke rese o tua. Ke oske o nipa au ki tua. O tāra noa a ke folofola. Ke fui. Suspende kosi. Ai mo ke ua ngata pe folofola e whare koe di. Tau fe pasi a ke folofola i tua he. Ai ke tau fe tuku folofola halo i tua he. Ke te whai e bea bakehe, e bea whai ha tangata ke te koe. E fiu, e tangata no teke koe. Mono langa, moe. Ke ilo me whai lau Mario Sihova, pia mo ene folofola. Oku, kai ke o lawa whabatalai. Kai ke teke, hake ke me tonga, ai teke ai whakabaka tu unga e folofola. He ku fua kehe pia folofola, be bea whai tangata. Oku fua kehe pia bea whai folofola. Aya de bo ui rei, aya ne ma ui, pe bo de fua lahi. O ko tu ke fie ba pe ko fa biri. Kai lava ye si e lava ye o tua bo de folofola. To kan ke folofola a ko to pe. Faka lau loto ke folofola. Faka mama u ke folofola. Ko le so de podi ko fanongo ke folofola e o tua. Ke to ni mai ekipa ke de tapu kina to ta ko to pe poko ni. Tau alu mua mo mahu inga folofola. Ke tuku ke ai ho tau teringa le whataata pa ko vahe ko ia hono wha ves hono wanoa tuku ho teringa ke hako naki a Sihova wanoa wataha ua mahu inga ko ke tuku e tau whanongo ke folofola e o tua ke hua ki tua he pe ki whare atu hata pa ke kore ange ki ai kui fe folofola e o tua. Pasi bai boha folofola ke o albo ki api. Hiki ki ai. Ngā wei e tui ko ia. Kono ai e taha. Tala noa ake folofola e o tua. Tala noa ake folofola. He angi e folofola. Left, right. Te de angi e ia holaka. E o tua. Mau vete i ho ao. Koe mau tutu i ho ao e Sihova, o kui kai whaha pūri pe bete koe. Oku mau tatau kotokotoa pe i ao e Afiona. Oku mau fie mau lahi, ke whakapito ho mau ngutubu ho mau loto, pe mi ho o folofola e o tua. Whakawhebo e kina i e mau whakaukau e Sihova. Whakatapa pa ke whakahuelo mau pe folofola. Ke mau whakatoka ngai. Toko dia ki bautoro ki bau paungongo fua Sihova. Ki here oe Afiona. Ngā wela he te volohe ahodi ke de tosi. Ke de whakapaku kā. Ke de hangao whakawherekeu holo e bau toka ngā ke folofola e Afiona. Ke vere vela ai ngahi bea bau foua i pe bau si ake folofola. Ke bau fie he taimi nou pe ave folofola. Ke toko di ki bautoro ke bau hoko o hage ko ha kere. He kai ngata ia he whare koe di. Kai tokanga i kina hono fui, hono huo. Ke mo ui mo tupu, i tua i api i he hala, i he whabiri. Kai lava ke tupu e bau tui, koe bau whanongo ke folofola, pe bau whaiki ai e Sihova. Tāpe kina hau pani e whituku nei ai, tāpe kina hau sia toa, aki peho folofola. Ke whai bea whakaofo bau pe. Ko hiko folofola e tua.
ke langi wa ta wa me si fo e poko ni e Jehova ke folofola ko ke te ia he ke ia pe ho tari pe amanaki ke langa i de tui pe mone amanaki pe me here o afiona ta pe ki to ta pe poko di bo batuku pe afiona ke langi ia to ta pe ko tau pe ko ia Christo alo ka ko ba fa bo ui amen malo pito ta tarifoloa ta pe ki da botole Jehova amen.